ootavad. Ja nüüd antakse ka vile, mäng võib alata. Joonas Jaanovits on siis mängu kohtunik Kristo Tohverer videoruumis. Premium liiga uus. Väga hästi mängitakse löögile. Reinkort ja Valner tõrjub. Ja kahekesi nüüd Reinkort Alliku. Mavretis ei saa Reinkorti pidama. Nüüd on hea olukord, siit on võimalik ka peale lüüa. No, ei tule kõige tugevam ja ikkagi keskele ka. Raske on seal midagi selle palliga teha. Pall püsib väljaku, Edgar Tuur. Väiksel alal hästi mängitakse, Edgar Tuur läheb löögile. Ja üle. Üks olukord kastis Reinkortile, antakse vähe tunda. Mihailov, nüüd on ruumi! Ja löök! Natukene jälle mööda. Nurka Flora söötudega mängib, vaatama Ojamaa. Murrav hästi. Läheb nagu tank minema ja Tuur on natukene kaugel, võtab veel vasakut, läheb ära ette. Ja ei tule see sööt keskele, seal oli Alliku ja Vassiljev mõlemad penalti punkti lähistel. Kus Flora on võimalik kiirelt vastu minna, kas Mihailove kaudu äärevelt, Ojamaa kaudu äärevelt. Mihailov on valmis seal Fomba vastu ette võtma. Peale löök tuleb ka ja Valneri käes. See Fomba, no, eksib täiesti nagu süütus. Mihailov mängitakse jälepäralt mööda. Keskel ei tulnud Reikordini välja. Nüüd Fomba paika. Oma jalad ka tööle ja... Ja nüüd on abijõudu Peetsoni näol olemas. Ehkki Ojamaa püüdis selle meetri peal värava, ta pani jala vahele ja see pall läks nagu küünal niimoodi üles ja kukkus värava taha. Alliku! Ja Valner! Täiesti üksid Ussar läheb ka kasti, läheb. Ja nüüd madal pall ja Valneri käes. Ei saanud Reinko. Teist poolaega, nii pool tundi. Väga hea sööd Mihailovil. Ja appa ja Valneri käes. Natukene kaugele läheb. Tegelikult on Indrek olnud täna mõlemal. Ja nüüd kaotab Kuuski ja Felici üle palli. Vassiljev tuleb teiselt poolt. Kuuski jookseb Feliciuga kaasa. Ja viga siit tuleb. Ja särgis riputi kinni. Käsi läheb tasku. Teine kollane. Ja punane. Midagi ole teha. Kuusel tuleb õhtu lugeda lõppenuks. 66. minut ja Flora jääb vähemusse. Mine. Sõnum on selge, no siin ei olnud, no meil on jälle eelis, et me näeme kordust, et siin on muidugi vaidlust kui palju ühte äärde, et kui õnnestuks kiire vahetus ja Sönning Larsenile. Nüüd eemalt löök, oppa, kui vähe mööda. Äärevält Kuraksinil hakata tulema keskelt, sööd Tallikuni tuleb ja äärevält ja nüüd Kuraksin läheb. Valner ei saa võtta kätte, selles olukorras nüüd sai. Korralikult haiget, ei saa ennast püsti. Kuraksin võidu jooks ääre peal Peetsoniga. Ja veel, nüüd on Fomba võimalik ette võtta, aga siit lööb Kuraksin ära. Jõuab Fomba blokeerima Vassiljev. Veel ääre peale ei tule Mihailovini pall välja. Ringi suunas Sloveen tagasi. Mihailov teeb jooksu, täiesti üksi on seal. Sööd tema peal aga läheb, ei lähe see Allikuni. Vassiljev! Oi, kui vähe jäi puudu. Kaugel läks pall endast Mavretic paremaga ja nüüd jõuab vastu Miller. Ja teeb ka jälle vea. Ja meil on 89 minutit mängitud. Peetsonile teine kollane ja ka tussi alla. Ja see jäi küll praegu kahe silma vahele, mille eest Peetson teise kollase sai. Kohe me näeme, mis värk sellega oli. Kas ta võibolla jälle pärast pilet mängis siin näppis palli. Hailov. Ja suluseisu ei ole, kui Raksin läheb. Valner tuleb, ei tule ja eksib. Aga siuab Kuraksin väga terava nurgale jäi nüüd. Säht tuleb abi, Mavretici näol ja Florale nurgalöök. Viimane võimalus. Kas nüüd või mitte iial? Kuraksin tõstab. Valner väljas, püüab. Ja pillab palli ja lippen ja ei saanud ära peale lööki. Määruste pärane. Järviste vahel. Ja nüüd on lõppu vile ja me oleme saanud võitlusliku 0-0 viigi. Valner ei saa rahu, läheb Jaanovitsi juurde, Jaanovits näitab mine eemale.